mayam sisi kari mange thamset niko mayam da kannagadaba ama haijarake sigi thamset se akangba niko pambi da hauringaidagi fazana leeraga kangba hauraga moina yolakpaniko aina akangba se yum yauraga amu fazana sengna jamthoaga kanghalle ko amu kanghalakanda aigi mani bag ta haptoini ba ko aikoina lanchangba pot mani bag ta hapaga pubada lanchangi dawe hainabado adugumba sing pot singdugi marakta thamchet sisu amani ko thamchet maru taret aikoigi mani bag ta hapaga pubiba matamda aikoina tawruba thabakta daw yai lanchangi na hainabani ko ado aingonda disumne si chaina bag ta hapaga pujaba matamda adum khara kanajare ko ado maru se taret khakta natte ko se maru tara mari ni ko ado amamam thiraga jangsi thiba matamda jangtai ko aduduna ai sigi tara mari se sigi mapum sima aigi bag ta dum hapaga pujare aduga mani bag ta hapige hairagana aikoigi yam piktakna ko sigi thamset sigi mayai saida ko katini natraga thangna sappaga round oina lokthokpiba maningse lokthokpikhraga aikoigi mani bag ta dum hapasangani ko adum paisa hapadungna hapsingiba aduga sigi se atopa container amada amuk marusi lokthokka hapagi mahutta sigi maruse fazana kange masagi yaujaba masagi container haitare ko marusigi masagi yaujaba container sida fazana kangaga yauraga leire ko aduduna sikai handana ina dum aigi bag ta hapsare yamna su fazana su ure lanjang da jangduba su male ko aduna su dum haujik thamset matam oiringe sida ko thamset maru ariba khallaga leibiyo aduga kanghallaga dum aikoi isai bag ta hapaga pubiba yai ko adum daw yadi dum yabane ai ngonda su kharadi dum kanajare ko aduga sigi thamset se masana ko yolakpada moina yonba lakpaduda khara muri tawraga kangaga lakpane ba ko aduduna aingonda fazana liraga kangba hauraga yolakpane aduna aina mu kanghanba matamda yam fazana yam laina kangre ko aduna chamuraga su dum fazana kangre ko hojik sabani na kalenina aduga atekpada aribane na puraga khoina yumda kanghanbado adudugi mahutpudi moina yonbada khara kangli tawraba ko adugumba oina khallaga leibanadi khoina kanghanbada ko yam nungaiba oye aduna hena phaba oy ko adumaina su dum try tawbiyo thamset marugi kanabani phajadre yengse wow kufajama tawre